3 saat. Telefonu basmam mı? Gelingizler, hurmatlı akınlar. Jenge, rahmat sizge. Atayın gelip tatlığımızda alıp gelip oğuz degizip rahmat sizge. Xuday taalam razı olsun. Atağızga rahmat. Yıldızbek Beköy'sün, kayın yurtunda. Sizlerge rahmat. Atayın bizde konak kılıp sıyla atkanlarga jaratkan razı olsun. Sizlerge bereke versin. Sizlerin de tukumunlardan akınдар çıksın, alımдар çıksın. El жерге kızmat kılgan uğul kızlar çıksın. Elbise bayağı ırda olturalı. Kovustun borun kılma olturalı. Anan emi akındarda ушундай салт бар. Каяка барып ырдабасак, кимге барып ырдабасак, аталарды эскермейин ырдабайбыз биз. Аларга таазим кылып, аларды эскерип, алар болбосо бул өнөр бизге келет беле, келбейт беле. Кудай берет беле, бербейт беле. Анда силерге бир аз эскерип берели. Илгери Токтогул атабыздын жанында Эшмамбет деген акын өткөн. Эшмамбет Байсейит уулу деген. Өзү ушундай олгурлу, өзү буурада кекчилик ишеле дейт Эшмамбет. Токтогул эскерип. Анан Токтогул өзү баа берген экен, бул Эшмамбеттин алдына чыккан ырчы жок. Бул акындардын тулгарасы деп айтчу экен. Токтогул. Анан Токтогул менен бир баскан, Током менен сырдашкан Эшмамбет өзү баягы буурада кекчилик ишеле дейт. Айтыштан жеңилип баратса болбой, ийирчип жеңмейин ушундай көк кишиле дейт да. Анан өзү көкүрөгүн жапкан сакалы бар эле дейт момундай. Анан үнү азыркы айтканда живой микрофон эле дейт да. Bir айылдан ырдаса, bir айылга уулуп турат эле дейт. Анан ушундай үнүнүн катуулугунан сакалы жонун артылып калчу дейт байгелер. Анан ошол атабыздын санатыры бар. Ошону ырдап берейин, мен өзүм жандай сүйүп ырдап жүрөм. Оозуман түшүрбөйм ушурду. Ошону бир кайрып ырдап берейин. Билгендер болсо кошулуп ырдап тургула. Bilgenler olsa şangdura koşup koymuş. Özün novonu menen. Askar bolsa çap bolot, kagazdan egat bolot. Halısın joldun bilgispey adamga kanat at bolot, akıllı jok bos balan atasına gas bolot. Jaman adam ürpendip can jagına tap bolot, sıpa tuğan bolsa da sıylaşpasa jat bolot. Kara jerbeti gögörüp kar getip jaz bolot. Kaldayıp turup karanı gamgaktan akılaz bolot. Ön göktöverde жүрсө daң өзүнөн өзү гас болот, айылган үйгө батпасаң андайдын бою бас болот. Кылгырып көзү турса дагы сүйбөгөн бос бала дегеле кыялын деле мас болот. Кем айтпагын жаманга кеңешпегин, наданга кези жок жерден кекирлеп кесири тиетең адамга. Дүркүңдө дүнүйө өтөт бир күндөн 6 күн атам болгуча бир күн бура болуп тилкилде. Ömür жашоо бардыгы келбейт экен бир күндө. Чын акылың жетишсе чыныңды урба күнгө. Бул өмүрдүн чоң жолу сала берет түркүнгө.
Orgu vargı süyleben o çoktu beker üylebe. Önörüm artkan eken de özüngdü beker güylebe. Kolumdan önör jok durup kuştu tozu ündebe. Adam zatın arı türlü bata veret künege. Ayday bolgon suluğunun anıksını süvede. Aşık bolup ketbeysin aksımdı kılıp jürgönde. Güçü toğunu bussa da gülüktüm başı jügöndü. Жазықсыз бола тержігі жардамы жоқта жүргенде. Жыртық жерби төт күнүмдүк жама ажылап бүргенде. Жарқылдай түшөр қабағың жүрөктүн сүргенде. Жигиттин дарты сүйгенде, жаранын дарты күйгенде. İçinde қандай сыр бар ишене бербеде күлгенге. Көмүрдөйүң болсо да көңүлүң ачып билгенге. Шақта бұлбұл сайрасаң ойлой бербең акын деп адам зат пендеден чыга берет аргыл кеп. Ай жарык күндөй жубайын айтат экен жаркын деп. Андай хаял кубана телимден алган баркым деп. Азаматтар ойлонот аруакта калкым деп. Temgili var cerbeti cazda sonun denge gelbeti. Kırman tolu kızıldan dıykandardım vermetin aydarına mal gerek aşarınadan gerek. Asman genem bolso dananın barın cerbede. Akıllı çok nadan kan aşkalıktı celveret. Küpşümde gönmünüş görüşüm karına da cemberet. Oşolorday birimiz alırga kumuz demberet. Önörlü bolson gem bolboy töksügön turmuş edem bolboy. Kolkunu dardı çalganda köngülsüz pikir dem bolboy. Aşuzu bolboy bel bolboy kıyanı bolboy sen bolboy. Başından saltın emes bir batır bolboy el bolboy. Güreşte vışıp cetilbey gücürmün adam el bolboy. Çildenin görgü saratanca da bayt kuşlar kanattan. Kutudan albay takılsız kuturman orun adattan. Cıvıragan candunu cerbetine taratkan. Cerde tuğulup cerdelip cerdin betin karatkan. Hayvan tügül adamdı topraktan jaratkan. Akmayı tursan elini vaşkana görgü bakanda. Kasiye toşol emes bir karın görgü sakalda. Akcuvarı giyinsek tazalık görgü jakanda. Aydağanın kanca çikin alındı bilip takanda. Hayranda verçip jürgönde taynaktın görkün atanda. Sen deli valız getpegen ay jaşları senin de görkün atan Sen deli valız getpegen ay baldar senin de görkün atan Vale. Gelin